Om Swastiastu. Malarapan antuk kawicaksanan dané samurdaning jagat Bali lan nayaka praja ring wewidangan pamréntahan Bali, ngeninin indik ngasriang tur ngajegang basa, sastra, lan aksara Bali. Antuk punika, ngiring sareng sami sikiang kayuné nglaksanayang pawangunan sané kadasarin antuk manah, nangun sat kerti loka Bali. Majalaran antuk olah wewangunan, buana marencana mangda manggih Bali Aab anyar, utawi pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Inggih, Ida Dané pamiarsa sareng sami, malarapan antuk video ajahné puniki, titiang pacang nyobiahang indik sekar alit. Tetujon mlajahin sekar alit inggih punika mangda prasida ngwacén wacana pupuh. Lantur prasida nlatarang pada lingsa sekar alit. Taler mangda prasida nembangang lan ngicénin tur nguningin tetuek pupuhé punika. Pada lingsa inggih punika uger-uger sané ngiket ring sekar alit, minakadi guru wilangan inggih punika uger-uger wanda sajeroning acarik. Kaping kalih, guru dingdong inggih punika uger-uger wangun suara ring panguntat kruna sajeroning acarik. Kaping tiga, guru gatra inggih punika uger-uger katacarik sajeroning apada. Lian punika, wénten patpat paindikan sané keni katureksa sajeroning ngwacén sekar alit. Kaping pertama, onék-onékan, inggih punika kapatutan wacén. Kaping kalih, reng suara, suara sané jagi nuntut kayun. Kaping tiga, guru dingdong, kapatutan suara panguntat acarik. Raris, ping untat, raras utawi mimik semita agem. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ring sekar alit wénten 10 pupuh. Kaping pertama, pupuh sinom. Kaping kalih, pupuh Semarandana. Kaping tiga, pupuh mijil. Kaping empat, pupuh Mas Kumambang. Kaping lima, pupuh Pangkur. Kaping enem, pupuh Pucung. Kaping pitu, pupuh Ginanda. Kaping 8, pupuh Ginanti. Kaping 9, pupuh Durma. Kaping 10, pupuh Dangdang Mula. Inggih, sané mangkin titiang jagi ngicénin imba ngwacén lan negesin silih sinunggil sekar alit. Inggih punika pupuh Ginanda. Sastra agama budaya Inggih, pidaging nawegang atur titiang ring para pamireng. Ucapang dahat mautama pisan sastra agama lan budayané. Nangun sat kerti ring Bali. Sané kanggén piranti jalaran ngwangun kasukertan jagat Baliné. Ngastiti jagat suasana. Kanti sida ngruruh rasa swarganing jagat ring Bali. Bali Déwata kaluhur. Wola Bali punika pinaka pulo déwata sané sampun kaloktah ka dura negara. Nindin basa aksara. Ngiring sareng sami mangda setata nindihin basa lan aksara Baliné puniki. Ajeg Bali manggih trepti lan sukerta. Inggih antuk punika pastika basa Baliné setata ajeg tur sida nemu katreptian lan kasukertan. Inggih, wantah asapunika pidaging video ajahane puniki, minabang wenten kakirangan antuk atur matur titiang, titiang ten lali nglungsur geng rena sinampura. Antuk punika titiang sineb parama santi. Om Santi, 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 Om.